Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah ong mawk kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaihkhop ding thu ahih leh pen hih lai-ah i sanggam Zote lam panin ah thugenna hi in ah, Tonzang kikap kik ding vai, a za hiauhiau khin zong om ding, a za nai lo zong om ding in ah, Tonzang kikap kik ding cih pen thu ging hiauhiau ta maw. In ah takpi maw takpi lo bel ti cia lo in ah, hih lai-ah sanggampa in ah Tonzang kikap kik ding vai ong gen vak in ah, tua khit ciangin ah, sanggam amau Zo galkapte vai khawng ahi zong maw. In ah aman ong gen ding in ah, ken zong a pat pan a tawp dong ngai nai lo in ah, tun kei tawh kibang in ah a pat pan a tawp dong ngai in ah, ama thugenna tungtawn in ah, en koici muh mate, bang koici thu, bang koici piang ding, mailam thu bangci piang ding, a kipan galvai koi ciang tung ding cih pen ei muh zia tek le ei san zia tek comment panin ah ong gelhsuk ciat un cih hih lai panin ah ong gen nuam ing in ah, i video pan pah ni. Tuni tam video ah i gen ding uh thu, thu thum ong hi vanin, a tom thei penpen gen vangin, a khatna ah Tonzang kikap sawm kia ki-im cip ta ci thu, thu khat hi vanin, nihna ah nuasia Tonzang kikapna a si cia, a si tawh a kibawl hi Hau Khual hi aw, i Zo galkap khat si loin Tonzang sakhan tung kia ci hi aw, thu nih hi vanin, a thumna ah tuni tanpha ciang dong Zo galkap hun a pek nai kingkeng lo hi khangno pawlkhat hi aw, mipi pawlkhat le khua kipawlna pawlkhat, tuate thu a tawpna a thumna ang gen vang hi aw. Hi vanin kipan masangin bang kang gen nuam pah hi cih leh, tulaitak i mipite i social media zah dan le bang haw kilunglut hi valang hi cih leh, tamdana khat le khat bang e, Kawlte a mi le a mong saka hi aw, khat le khat kikosiatna haw le gentehna, ZRA te no tua dan tua dan ci dan haw le CDF te no tua dan tua dan cia, kimu dan a kam teng haw, tua haw po kiten, tua haw po lai kiat in fake account tampi kizang in, tuate haw po kisei uan sa hi aw. Kilunglut suak ven ci, tuate bibek kilunglut in, kishare in, a nei a mi zosia kihau kisel in, i mipite pawlkhat in tua teng pen khanto nading dan a tuat in, kei i muhna lungmuah tuate pen khanto nading om lo, kiamsuh nading bibek hi aw, kiamsuh nading bibek hi nin. Tamdana i khanto nading thu pawlkhat le ei dinga a manpha thu pawlkhat kigente cianga lungmuah kikazu sai ta lo hi aw. I mipiten lungmuah tuate thusim nawn vet lo, zong en nuam lo, zong share nuam lo, enten zong ngaihsut zong nei nawn lo. I valangin i tawn dan pen themkhat pen piawng pian daw la hi aw, piawng pian daw in. Tua na fake account a thu kinan lo, zo thu kiat zo sepi kishare in, a nei a kume kiat, tuate bibek kilunglut kisei uan sa hi aw. Hi nin mipite i pilvang ding khat a, tua dan haw sanga ei a dinga a manphate bek i lunglut ding kisam hi aw. Ei a dinga tami video, tami kamteng, tami lai, kei a dingin manpha ei mah, khanto nading om ei mah ci, tua mite bek i ngaihsut thupi ding, tua mi thupi sa ing hi aw. Hi vanin thuhoih thutak kigen cianga min le sei uan sa lo, tua tenga thu gina lote cianga kisei uan sa ci. Tam tungtanga i mipite in bang e, i kitangsapna khat bang e ci leh, tamdana ei a dinga khanto nading thu, gentehna tun video kang bawl in, na ngai dingin, tami kei a dingin khanto huai e, mipite a dingin nuamtuam ve na ci a leh, share lawm i le zong share mai ding lai aw. Hi ni, i mipite i unau sang paleni a thei dingin bawl mai ding lai aw. Tua ciang le thu ginate hi leh gazuh sai ding hi aw, gazuh sai ding, thu gina lote hi leh gazuh sai seng ngai lo. Tua mi mipite tungah ang gen masa nuam ing hi aw. Kipan to pai vain, tuni masa in, tuni 17 April hi aw, 2015, 2025, 17 April hi aw. Tuni ciangciang pen Russia a deni thum ni, tuhama a deni thum ni, Tonzang kikap min, ni li ni, ni nga ni, kimpawl in ZRA te Tonzang pan nang zo lo, phu zo lo i cianga nua tawn kia hi aw, nua tawn kia in, tua ang ging kia pen bang hi ci leh, ZRA te en a 500-600 kim bangin Tonzang pen im cip kia ci pen thuging om kia hi aw, thuging om kia in, tu pan a minute pai a nai pai a hong kikapna piang thei thu hi aw. Hi nin, ta ciang mahmah zong thei, ni ta ciang, zing ciang, sun ciang zong thei hi aw, a nai pai ma kikapna piang thei ci i langpan sa in, taren kiza hi aw, thu kiza in, tam tungtanga mipite kigin siam ding kisam hi aw, mipite kigin siam ding, a inn zanga om, Tonzang miune teng le Tonzang khua sunga om teng mahmah zong, na na kigin siam ding uh, na na kithawi siam ding uh, pai ding maw, hi ci le mun khat ah kihem bot ding maw, hi ci le inn sung om hi ding maw ci dante zong i aw. Hi vanin gal pen a ciang mazuai a kikap thei ci thu i aw, tam pan gen vangin tua ciang le tutung kikapna ang pian kia hi le pen nua kikapnate sanga a sah tampi a ang nasia zaw ding in mu i ngei i aw, kei i muhna. Nua kikapnate maimai sang nakpi ta ang nasia zaw dingin, galte lang pan sa zong nasia ta a sah tampi ang ta ang kuan uh ci pen kiza hi ciang a i aw. Inin misi zong tam zaw kha ding, miliam zong tam zaw kha ding gal kikapna hi ciang a i aw. Hi vanin tami a thu bel, a thu tata bel bangci piang ding i aw, bangci pei ding ci bel a tihciah gen dei si ngei i aw. A tamzaw bel ang kikap ta pia hi le nua a sangin nakpi tan ang nasia zaw dingin, bang e, a sia pha bel zong ang kitel kha dingin um maw i ngei i aw. Hi vanin gal kikapna ding thu, Tonzang kimcipna thu pen tua za hi phot vanin tua ciangin ei a dingin good news khat hi vanin nihna i aw, ei a ding good news hi vanin Russia a den ni thum ni Tonzang kikap a, gal sunga a si dawh a kila thei ta lo ca i za uh hi nin. Amah pen Haukhol i aw, Haukhol pen gal sunga a si dawh ca kiza in, tamteng Malaysia lai hi le, i lang lai hi le zong a kivui bawlsa i aw, kivui bawlsa hi nin. A yanga ama si lovin tuni 17 ni i langa te tawh thu kiza kia na ah Haukhol pen cidamin sakhan tung kia i aw, Zo galkap, i Zo galkap Haukhol i aw, sakhan tung kia in cidamin si lovin cidamin sakhan tung kia ci thu kiza hi manin, lungdam ko ding sim lo dang om si i aw, Topa tungah zong i lungdam, ama cidam lungdam ta in i lam ung zuan thei kia hi manin nakpi ta in i lungdam e i aw. Tami hi vanin kang gen nop thupi pen bang ei ci le, khua kipawlna pawlkhat i Zo galkap lungmah hu nai kingkeng lo i aw. Tua mite le i Zo kipawlna, i khua kipawlna pawlkhat, khua pawlkhat in i Zo galkapte lungmah hu nai kingkeng lo. Tua mite le mipi pawlkhat lungmah thei lo kipang lai i aw. Tua thei lo kipang lai laite pen bangci cianga thei sawm maw ei bel thei nawn si ni aw. Tuate tungah hanthotna i ci dei mah, nakpi tan gen nuam mung i aw. A khua in bel gen si vai in, tulaitak i chini, tulaitak i dinmun bel a thei lo om lo lai aw. Tulaitak i dinmun a thei ta lo om lote pen bang law ding bek ve kiang thei nawn singin i aw. I thei ciat hin, i thei ciat hi napi in khua kipawlna pawlkhat i aw, a khua pen Baci kha le Maiha haw cianga a banbana i phola ding hi te i aw. Tua mi khuate in bang ban maci hunin Zo galkap hu ngai lo ci i aw. I Zote a dingin lungua mapang lo ci a khua tawh, a khua min tawh i gen ding hi ta in. Tuni pen a khua min tawh gen nai si vangin i aw. Khua kipawlna pawlkhat in tu dong ciang lungua i Zote a dingin, i Zo galkap a dingin lungua panpihna nei nai lo i aw. Lungnat huai mahmah, ni khat ni ciangin i Zote gallelna khat nei maw le na lungdam ding huai mah i aw. Na lungnuam ngiangua ding huai mah ci pen tampan ang thei ang gen nuam mung i aw. Tu dong cianga i Zo galkap hu nopna lungsim a nei lai nai lo khuate i aw. I Zo galkap, i Zo mibuppi gallelna nei dingin hi leh na lungnuam, na lungvuh a nuam ngiangua ding mah i aw. Tavuan ci na kisa ngiangua ding huai mah i aw. Tampan nang gen nuam mung e i aw. Tampan nang dong nuam mung e. Tua hi zia in tu huna na din sia hi leh, tu huna na kipat sia hi leh, nang bang huna kipan nawn ding na he i aw. Tua mi ang dong nuam mung i aw. Zo khua kipawlna pawlkhat tham lo le i Zo sungah mimal a tampi khat om lai i aw. Pawlkhat bang, bang ka gen um he ci leh, pawlkhat bang Khamtung Chin Pi ne buaina hi boh ca Zanglang i galkap Zo Army ca Zanglang galkapte bang e kilepna nei valang lai i aw. Kei Sagaing Tailang hi bong ca kilepna nei thei valang i aw. Tua dan lungsim a nei mihing haw i aw. Ni khat ni ciangin a mimal in ang kigen ding uh hi i aw. A mimal in tam mahmah zo hi ciangin tam bang lungsim tu laitak dinmun, i Zote dinmun thei riak uh napi in tu laitak tam dan tagu gawng san se i aw. Inn langa na nu na pate a lomlom pia na ha veve un, i Zo galkap a dinga 50 hong na kheh ngam kinkeng lo uh i aw. Tuate in na thei kinkeng uh i aw. Tampan hangsan ta kang gen uh hi i aw. Tua ciang le inn langa khua kipawlna tawng mahmah, Malaysia khua kipawlna tawng mahmah, USA khua kipawlna haw tawng mahmah napi in i Zo galkap a dinga lungua pe khat zong a khen ngam loh khuate i aw. Na kithei vo i aw. ni khat ni ciangin bang ciang nang tung uh ai, i Zote in tamte pen bang e, mattana kinei ding lai a, mattana kinei ding in, tun zong kithei ya gua lel la, tu tan vei i Zo galkap kipuah zaw, i Zo galkap hamsatna tamza kithuah in, bangmah power na om vet lo haw i aw. Bangmah power na om vet lo haw. Peh khat beh i Zo galkap a ding ciang lungna kingkeng lo haw i aw. A khomin in gen ai si vangin hong khang lo ta un, hehpihna tawh i aw. I Zote a gal lel ciangin na lung ung nuam dei mah ci tampan sa in thang pe nuam ung i aw. Hi vanin USA lang zong thanem mahmah i aw, USA lang hi leh Malaysia hi leh mipite nakpi ta thanem lo tamdan tawh bangci gal zaw mawh ding lai i aw. Zum huai thang huai mahmah la mi mu ding ai i aw. Hinin tamdan tawh gal na zaw sawm vai leh i gal lel ciangin na lung uh a dam dei mah, na lung uh a nuam dei mah ci tampan nang gen nuam mung e i aw. I gal lel zaw ciangin na lung uh a nuam dei mah i aw. Tampan nang gen nuam mung e. Hi vanin tu dong cianga i Zo galkap a dinga peh khat beh a khen ngam lo a, i langa a lomlom a sum hahte ni khat ni ciang na thei uh. Tampan gen ngam i ngei i aw, ni khat ni ciang na thei uh. Tampan sa ha sum a lomlom a i lang ha in i Zo galkap a dinga 50 nangawn a khen ngam lote i aw. Tua cianga khua kipawlna tawng mahmah napi in Zo galkap a dinga peh khat beh a khen ngam lo khuate i aw. Tamite nakpi ta in hi ngaihsun mun i aw, hi ngaihsun mun. Tami nam nih, tami tulai ta panmun nang la sia hi leh bangmah ci hun ciang nang a dingin i Zo a ding panmun na la ding a khuan zi om nawn lo i aw. A hun zong om nawn lo, a khuan zi zong om nawn lo kha ding hi i aw. Tulai ta na din sia hi leh, tulai ta na pan sia hi leh nang a dingin i Zo a ding na pan na ding a khuan zi om nawn sia lo ding i aw. Tua ciang pawlkhat leuleu cianga kei, bang e, Zo Army Thangduang lang pawlkhat ci vai, Thangduang lang pawlkhat ci vai in, tana i Zo Army i thu le i CDF Tonzang thu pen mailamah tata dai gen ding hin tulai ta gen huai nai lo in hinin i aw. Hinin tulai ta Zangduang a om pawlkhat i aw, Zangduang langa teng suavian ci, Zangduang langa khuateng suavian ci. Pawlkhat bel a behpin zong hi sam sin pawlkhat get ha mahmah i aw, kei Zanglang hi bong, kei Zo Army support ta hi bong na ci uh. Tulai ta ang siang gen vang, tulai ta no a Zanglang ah bangmah buaina om lo ngeng sitset la. Hi cianga tamlang buaina pen themkhat nang ga zuh saih si uh a hi leh ni khat ni ciang tami galkap ni tungtang ah i aw buaina ang om ding hi i aw. Hinin tami support ta te tungah zong buaina ang om ding hi. Tu hun cianga Khamtung buaina, i Chin Pyine buaina nang kial si uh a hi leh mailamah pen, bang e, kilungsim puana ang om toto ding hi i aw. Tua hi ciangin tampan tha nang pe nuam mung, Zanglang a pawl i aw, Zanglang a pawl. Ko Zanglang hi bong ci si un. Ko Khamlang hi bong ci a kipua hi loin, ko Zanglang hi bong ci a kipua hi loin, i Zo buppi a dinga na kisem hi i aw tulai ta. Tua mi lungsim nang nei ding thupi sang e. A Zanglang a galkap op pen thupi sa lo hi loin, tambel mailamah i get sawm hi nin i aw. Tu ta din Zanglang a teng ngeng sam hi ciangin tulai ta a hamsa hi Khamlang a teng nang hu ding uh i aw, nang panpih ding uh. Tua mi ang hanthawn nuam mung e.